SAG yarengenga by parameters. The highest target was there. By parameters of all standards. Lakini omo ikonya sai gore ndita abantu. Paka nyore mbono iga abantu bare chiseri aiga kwende kerenyo abantu bare chiseri abantu basumbogitezwe asengencho abantu kanya bagurire bigogwa bakonya ko bakurwania abantu. Lakini ekyo kyona irire jemyo na yuta kwa murembe. And when you are aggravated in whichever way, please come and we work together. Wamtore kerenya sawa ise naende mbiamono soko ngari baga eseko bakorere gasi uno mo MCO ino asenga kieye yugo chakira rero itarike mangobera naisa to na kogendera paka 2027 naende kurwabu murarengere ngiyo yikoba lakini bono nyeruwe taso ko bwatrana ebe n'abana baitu be skuru bari be birasi byanse birasi ya primary na second na junior secondary naende tubwatirane asokoreta amangane byasara amo sabantu baitu na wono bekerenyo bantu baitu baikonge ebe noburemi asokubwatirane semo yoburemi ende nyako to kwana ase kaagwa buna yacha kiriko bengia na uko korabyo obo chori naende asensemo ya yechai asebinto na pia ntubwata nsemo ya mabere tunyako batuko ya include asoko ase koreta ba abantu baito ase kobeka besa so mofuko taligo lyoka buna na ase kemelikia kia matoke ekemelikia mananasi ekemeli oro in cruise fase binte byonsi tunyako batuko bwatirana ekatu abwatiranire to make sure abantu baito bakinire cruise tegwe yamo which is tegwende ebi byonsi mbigo ikase ase chiro nganya barateyo indore chibara chingiya turabwate ne machinery na ne chibesa kurase county tubwate na county leadership to make sure chibara chetu chabere chingiya na bara chetu njiko bachingiye bimeri binyago ikase kwende ngonye abantu baito aseke health mbayororo inkingo teba asensemo ya health services enchirende obunyagitari dispensary cheto nyagitari cheto abakora imirimo baita se nyagitari nazo dispensary cheto tobegente kamo asoko erania naso ogoikanamo asobokoreri point ende ngenjo waereri obubu ya sara na waereri obole mimbete ko babuya ngo onye factory cheto chai factory cheto chekawa nabali mibaito bako baamo ebe n'abami ndugurbo isanga kurubami ndugurbo kuratira ndugurbo sarage tobegente kamo ngo batenga nchu tubwatirane asobokoreri kurubono na kogenda mutwe tutigia mangana ari abwate ikwende nyemba bami ndo bandu wanete botuko no mugaso bono ninjo mo MCO ino bwana accept me to kore gasineni nche nimba accept die kyara ni no bane bane kurumotu abu na kurwa nchu tubwatirane toereranie tunyaka batokore gasi asingenje yo muntu ito wekerenyo word